Ertuğrul daha da güçlenecek. İtiyi tek kırdıralım derken canların ölmesi iyi olmadı. Meydan Ertuğrul'da işbirlikçi Salih'e kaldı. Birlik olacaklar. Bütün Türkmen obaları o bayrak altında birleşecek. Buna mani olmam lazım. Demek ki Ali Yar'ı öldürmenin vakti geldi. O vakit Ertuğrul daha da güçlenir ahmak. Peki ne yapacaksınız efendim? İmparatorumuzdan bir mektup geldi komutan Vasilius. Geçiyorlar. Buyur beyim. Alper'i yanına al Turgut. Oralı obasına götüreceksin. Son gecesini obasında geçirmesini isterim. Güvenliğinden sen sorumlusun Turgut. Emrin olur beyim. İmparator kalenin idaresine beni tayin etmiş. İstediğiniz bu değil miydi? Benim asıl istediğim Türkleri topraklarımızdan atmak. Petrus. Tekfur'un katilleri cezalarını buldu demiş. Meseleyi büyütme demiş. Sulhü kur demiş. Lanet olsun korkak. Ellas'ı görmek ister komutan Vasilius. Gelsin. Ben saklanayım. Helena'nın beni görmesi hiç iyi olmaz. Sevgili Helena. Az önce imparatorumuzdan bir mektup geldi. Beni vazifelendirmiş. Tekfur olarak. Tanrı imparatorumuzu korusun. Daima hizmetinizdeyim efendim. Babanın yasını tuttuğunu bilirim. Belki de bu yaz bittiğinde bu topraklardan gideceksin. Benim sana söylemek istediğim
gereken her şeyi yaparım. Tanrı sizi korusun. Laskaris denen o caniye ne yapacağınızı bilmek isterim Komutan Basilius. Babanın istediğini yapacağım Elena. Laskaris sayesinde bu kalenin içindeki fitneyi bitireceğim. Her şeyi öğrenmek isterim Komutan Basilius. Merak etme. Her şeyi öğreneceksin. Kapı. Fitne. Sevdim bu kelimeyi. Ertuğrul gibi Aliyar'ı da öldürecek tek bir kişi var. Kim? Vural. Vural'ı infaz edilmekten nasıl kurtaracaksınız? Ben değil, sen kurtaracaksın. Hem de imparatorun mabeyincisini öldürürken seni gören Helena'nın ifadesiyle. Civardaki Türkmen obaları indirik sessiz. Herkes Çavdar obasının başına kim geçecek onu beklemekte. Aliyar Bey geçerse evvela bizimle ittifak yapacaktır beyim. Çavdarlarla kayıların gücü birleşince Türkmen obaları da bize destek olacaklardır. Bu birlik Vasilius'un hesaplarını bozacak. İznik İmparatoru da güçlendiğimizi ve birlik olduğumuzu görünce rahatsız olacaktır. Vasilius, Aliyer Bey'in seçilmesini istemeyecektir beyim. Engel olmak için elinden geleni yapacaktır. Doğrudan müdahil olup sulhü bozmayı göze alamaz. Bizans oyunları çevirecektir. Bizden Laskaris'i istemesinin altında da bu neden yatmaktadır. Beyim bu Vasilius'un kenetlenmiş düşman istemediğini de biliriz lakin demeye ne dilim varmıyor. Emir Saadettin. O da bu işin bir parçasıdır belli ki. O ne yapmaya çalışır? Neyin peşindedir beyim? Köpek, bir fitne çıkarmazsa gözüne uyku girmez. Yine bir musibet var ve yine tam ortasında. Bize neler çektirdi evlat bilirsin. Allah yardımcın oldu da kurtuldun. Lakin bundan böyle köpeğe gereken ehemmiyeti veresin. Köpek bana olan öfkesinden herkesle ittifak kuracak hale gelmiştir. Kaleye gidip Vasilius'la ne konuştu? Ne istedi? Ne vaat etti? Bunları öğrenemediğimiz sürece tek gözümüz kördür. Görünen o ki imparatorluğumuz için bize büyük bir görev biçtiniz. Efendim? Petrus. İkiniz de yapmak için doğduğunuz şeyi yapacaksınız. Ne şeref. İmparatorluğumuz için kahraman olacaksınız. İsimleriniz bu topraklarda yankılanacak. Yeni doğan bebeklere sizin isminizi verecekler. Petrus ve Laskaris. Şu iğreti dünyada çekeceğiniz küçücük bir acı sizi göklere yaklaştıracak. Ne şeref. Ne yapacağız efendim? Saadettin köpeğe Vural'ın masum olduğunu, Laskaris'in seninle işbirliği yaparak ona iftira attığınızı söyleyeceğim. Siz de itiraf edeceksiniz tabii. Böylece bu iş tapınakçıların üzerine kalacak. Sen, Tüccar Hasan, Ertuğrul seni görür görmez ikna olacak. Helena da kervanı basıp onu öldürmeye çalıştığınızda seni görmüştü değil mi?
düğünde şahitlik yapacaktır. Bu yeterli olmaz efendim. Delil isteyeceklerdir. Delil. Delil nerede? Petrus. Hatırla. Tüccar Hasan, hatırla. Ertuğrul bana bastığında Petrus! Petrus! Hemen kaçmamız lazım. Sen önden git, atları hazırla. tapınaktan kaçırdığım defterler. Ya. Yeryüzünde bu idamı durdurabilecek tek kanıt o defterler ve sensin Petrus. Sen. Kralın yaşaması gerek. Beni anladığını düşünüyorum Petrus. Siz suçlu ilan edileceksiniz, hatta işkence göreceksiniz. Bu kadarına katlanabilirsin, değil mi? Daha önce de işkence gördüm. Ancak merak etme. Daha önce Lascaris'i koruduğum gibi bu sefer ikinizi birden koruyacağım. Yine bana hizmet edeceksiniz. Bundan en ufak şüphem yok. Emir Saadettin'e bir haberci yollayın. Onu kaleye davet ettiğimi ve sulhün devamı için derhal görüşmemiz gerektiğini bildirin ona. Tanrı seni korusun Petrus. Destur var mıdır Emir Hazretleri? Gel. Beni emretmişsiniz Emir Hazretleri. Şeref duydum. Gel buyur. Hacı abi gel. Şimdi beni iyi dinleyesin Hacer Bey. Bu diyeceklerimi de ovadaki diğer beylere söyleyesin. Zira diyeceklerim Manaz'ın akıbeti için pek mühimdir. Çavdarların beyliğine talip olacaksın. Emir Hazretleri. Aliyar Bey. Sen benim dediğimi yapacaksın. Çavdarlar liyakat sahibi ve sadık bir beyin hükmü altında olmalı. Benim ve haliyle devletimizin teveccühü bu yöndedir. Benim size ve devletime olan saygım sonsuzdur Emir Hazretleri. Siz nasıl münasip gördüyseniz öyle olacaktır. Âlâ. Bari son gecemde huzur ver bana. Yaptıklarından sonra son gecendeki huzuru değil,
ahirette çekeceğin cehennem azabını düşün Ural Bey. Canına kıydığın onca masum insanın anasını, babasını, kardeşlerini, evladını, hatunlarını düşün. Düşün ki neden burada olduğunu unutmayasın. Neden nefesinin sayılı olduğunu hatırlayasın. Nefesim neden sayılı? Bilirim Ertuğrul. Seni öldürmediğim için nefesim sayılı. Attığın iftiralardan dolayı nefesim sayılı. Benim vicdanım rahat. Ya senin? Tekfur'u benim öldürmediğim ortaya çıkınca. Bu saydıklarını yapmadığım ortaya çıkınca. Ne yapacaksın ha? Ne edeceksin? Ben tefekkür etmeden tek bir nefes dahi almam Ural Bey. Delilim olmadan da kimseyi suçlamam. Adalet terazisini şaşırtanlar senin gibi gaflete düşenlerdir. Ben ancak o teraziyi koruyan Allah'ın bir kuluyum. Sen de kul olduğunu bilseydin, ecel olduğunu unutmasaydın, masum insanların canını değil, öfkeni, hırsını gömerdin toprağa. Öğüt vermeye mi geldin? Yoksa galibiyetini kutlamaya mı? Eğer ayaklarına kapanacağımı, senden af dileneceğimi bekliyorsan kıyamete kadar beklersin. Babamı eline geçirmek için her şeyi yaptın. Babamı, kardeşlerimi benden aldın. Şimdi de canımı alacaksın. Daha ne istersin? Defol! Ne sana öğüt vermeye geldim, ne de af dilemeni dinlemeye. Babana gideceksin. Sen ne dersin? Babanın cenazesine götürmek için vazifelendirildim seni. İstedim ki son geceni ailenle geçiresin. Bu senin son isteğin olarak kabul edilecek. Doğan. Müsaade var mı Emir Hazretleri? Gel Aslan Hatun buyur. Sana herden müsaade var. Sizden bir dileğim vardır. Elimden gelen bir şeyse yaparım bilirsin. Bilirim Emir Hazretleri. Lakin abimi bu iftiradan kurtaramadınız. Demek elinizden bu gelmedi. Bari bunun bedelini ödetin. Ertuğrul yaptıklarının cezasını çeksin. Bak Aslan. Adil bir düzen, güçlü bir devlet istiyorsak, vakit hayatın bazı gerçeklerine riayet etmek mecburiyetindeyiz. Ural'ı kurtaracak delilim yoktu. Olaydı onu kurtarırdım bilirsin. Şimdi de Ertuğrul'dan intikam almamı istersin. Hala bunu ben de isterim. Lakin bu da öyle kolay değildir. Babanın, ağabeyinin acısıyla kinlendiğini görürüm. Emir Hazretleri, eğer bu işler nizamla, kanunla yürüseydi, abim de, babam da yanımda olurdu.
yapmışsın aslan. Koskoca bir Selçuklu emirinden hileyle intikam almasını istersin. Asıl siz benden ne istediğinizin farkında mısınız? Sizinle nikahlanmamı, size sadık bir eş olmamı istiyorsanız intikamımı alın. Müsaadenizle Emir Hazretleri. Karaçayhisar Kalesi'nden Emir Hazretleri. Hazırlanın. Karacahisar Kalesi'ne gidiyoruz. Emredersiniz. Gel Çatıryan Usta. Buyur beyim, emrindeyim. Biz senin hizmetlerinden memnunuz Çatıryan Usta. Şimdiye kadar göstermiş olduğun gayret bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Şimdi senden yeni bir istekte bulunacağım. İstek? İstek ne demek beyim? Emrin olur. Lakin bu görev biraz tehlikelidir. Kabul edip etmemek de serbest. Canım sana feda olsun Ertuğrul beyim. Eyvallah. Bu vakit Karacahisar Kalesi'ne gideceksin. Orada bir dükkan açacaksın. Lakin bu dükkandaki amacımız ticaret yapmak değil. Kaleye kim gelir, kim gider, orada ne yapar bunları öğrenmek olacaktır. Kumral bu işlerde senin yardımcın olacak. Kaleden gelecek her malumat kayıların geleceği için son derece mühimdir. Şimdi söyle bakalım Haçaturyan Usta. Bu vazifenin üstesinden gelebilir misin? Ertuğrul beyim. Eğer sen olmasaydın şimdi ölü bir adamdım. Ne yapsam senin hakkını ödeyemem ki. Haçaturyan'ın canı senin yoluna feda olsun. Eyvallah Haçaturyan Usta. Eyvallah. Vakit kaybetmeden Dumrul'la beraber yola çık. Karacahisar Kalesi'ne var. Kalede dükkan açmak için ne gereklidir? Ne yapmamız gerekir araştır. Emrin başım üstüne. Haydi. Abime bir söz verdin yenge. Dik durasın. Yeter gayrı. Ve beni düşün. Şuracıkta canımı teslim etmiyorsam evladımı düşündüğüm içindir.
Lakin daha ne kadar dayanırım bilemem. Destur var mıdır? Gel. Alpler Kural Bey'imi getirdi aslanım. Demek bu sefer beni kalenin yeni tekforu olarak ağırlarsın. Kendimden şüpheye düşer oldum. Emir Saadettin bunca şeyi nereden öğrenir diye merak eder durdum. Devlet olmak buna denir Vasilius. Bilgi en büyük güçtür. Haddinle korkmalı. Lakin benim de bilmek istediğim şeyler var elbet. Sen Selçuklu Devleti'nin emirini bir pusulayla apar topar buraya kadar çağırmanın nedenini merak ederim. Her şeyi açıklayacağım Emir Saadettin. Sana sizin şerbetinizden ikram etmek isterim. Bu sefer ikramım bol. Hazırlıklıyım yani. İkramımı geri çevirirsin. Şerbete karnım tok. Asıl diyeceğini duymak isterim. Ural'ın yaşamasını istediğini bilirim. Candar Bey'in ölümünden sonra onun en az senin kadar ben de isterim. Ali Yar'ın bey olması demek, Ertuğrul'un güçlenmesi, başımıza daha büyük bir bela olması demek. Yani sulh tehlikededir Emir Saadettin. Beni buraya bildiğim şeylerin tekrarı için mi çağırdın? Sadede gel. Ural masumdur. Tekfur'u o öldürtmedi. Yani idamı durdurmalısın. Yine bildiğim şeyler söylüyorsun. Hem sen Selçuklu'nun adaletini kendi süfli devletinin adaletiyle karıştırdın galiba. Biz delil olmadan hüküm vermez, hüküm bozmayız. Sizin adalete nedenle bağlı olduğunuzu bilirim. Bilirim evet. O yüzden delilleri sana vereceğim. Laskaris'i kendi anladığı dilden sorguladım. Ve bilin bakalım ne öğrendim. Bu olanların hepsi tapınakçıların işi. Hepsi. Tapınakçılar. Tapınakçılar bizi ve Türkmenleri içten yıkmak için türlü tuzaklar kurarlar. Bu da onlardan biri. Tekfur'u öldürüp Ural'ın üzerine suç attılar. Bu masalları doğrulayacak delilin vardır inşallah. Deliller. Simon'un defterleri. Tapınakçı kayıtları. Orada hepsi yazılı.